Apa tanda cinta kepada Nabi? Maka baca Quran, hafaz Quran. Yang paling mulia di antara kita bukan yang paling tinggi hartanya, bukan yang paling elok rupanya. Khairukum, orang yang paling baik, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Quran, wa 'allamahu, dan yang mengajarkan Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di asrama Ma'had Az-Zahra, 4 lantai 36 kamar. Ada tak ada kita, asrama ini tetap jadi, anak-anak tetap menghafal Quran di sini, tetap jadi orang, tetap menjadikan amal jariah mengalir. Kita hanya sekedar menumpang tuah, mengambil berkah. Mari kita selesaikan bangunan ini melalui transfer ke BSI nomor rekening 767 7777227 atas nama Pendidikan Hajah Rohana, almarhumah mak saya. Nomor admin jangan lupa kontak ke nomor 0811 6650 026. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya baru saja melalui Laut Merah, menyeberang dari Mesir menuju ke Palestina. Jadi izinkan menarik nafas sejenak. Ada tadi kaki yang terpijak, ada tangan yang terjatuh. Sudikah puan tuan memaafkan kami semua? Ini semua yang datang adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang sanggup, siapa yang mampu mengumpulkan orang sebanyak ini? Tidak ada yang sanggup. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yang boleh mengumpulkan hati manusia sebanyak ini hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Ditanamkan Allah cinta ke dalam hati mereka sehingga mereka berkumpul datang ke rumah Allah kerana cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menunggu dari maghrib tadi, yang menanti dari asar tadi, dia mendapatkan pahala i'tikaf insyaallah. Amin. Malaikat mendoakan dia, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah merahmati dia, Allah mencurahkan ampunan dan kasih sayangnya insyaallah. Kami dari jalan tadi, saya hitung kira di jalan ada 6 saf. Bukan jamaah yang 6 saf, kereta parking 6 saf di luar sepanjang jalan. Saya tak ingin esok pagi orang berkata, kenapa rumput dan bunga-bunga di Tawau rosak? Karena datang Abdul Somad. Ini semua kerana cinta kita jaga semua. Mudah-mudahan kehadiran Al-Faqir Abdul Somad
semakin membuat kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Semakin membuat kita sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lama kereta kami tadi tak boleh bergerak. Mundur tak boleh, maju ke hadap pun tak boleh. Kami berhenti lama. Saat lama berhenti, saya memandang ke sebelah kanan. Saya tengok ada kereta putih, tulisan di belakang kereta, Allah Maha Kuasa, manusia langsung tak ada kuasa. Betul. Yang punya kuasa malam ini hanyalah Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Abdul Samad banyak salah, kita banyak dosa. Dosa mata, dosa telinga, dosa hati, dosa pikiran. Yang suci hanya Allah Subhanallah. Kita banyak menerima nikmat Allah, nikmat sehat, nikmat nafas, nikmat hati, nikmat fikiran, nikmat langkah kaki. Yang layak dipuji hanya Allah. Alhamdulillah. Semua kita kecil malam ini. Kalaulah tak ada abang, kalaulah tak ada polis, kalau tak ada saudara saya, takkan mungkin saya sampai dari kereta naik ke atas. Rasa-rasa kaki saya tak menginjak lantai tadi sampai kemari. Yang besar, yang kuasa hanya Allah. Allahu Akbar. Kita tiada daya, kita tiada upaya, kita pun tak ada sebenarnya. Yang hanya anak Allah Subhanahu wa taala. Yang ada malam ini hanya cinta kepada Allah, hanya kasih sayang kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita malam ini adalah junjungan mulia kita, Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala nabi. Yang pertama, ketika Nabi Adam alaihi salam tersalah makan buah khuldi, maka dia berdoa kepada Allah. Doanya kita semua hafaz. Inilah doa yang paling tua, inilah doa yang tak pernah tinggal selepas sembahyang. Inilah doa yang kita ajarkan kepada istri dan anak keturunan kita. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ketika itu Nabi Adam menambah doanya, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad. Ya Allah, dengan barakah Muhammad, ampunkanlah salah saya, ampunkanlah khilaf saya, ampunkanlah dosa saya. Dosa Nabi Adam diampunkan Allah karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam, Nabi number yang pertama. Nabi Muhammad yang ke-25 Rasul. Aminah belum menikah dengan Abdullah. Abdul Muttalib belum menikah dengan istrinya. Tapi kenapa
Nabi Adam waktu minta ampun kepada Allah menyebut nama Nabi Muhammad. Sebab ketika Nabi Adam diciptakan Allah, Nabi Adam, nafakhta fi ruhi, engkau gembuskan ruh ke dalam badanku. Rafa'tu ra'si, aku angkat kepalaku, aku tengok di tiang aras ada tertulis nama yang bersanding dengan namamu. Nama yang bersanding adalah nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid Al-Kautsar bukan cuma nama Muhammad yang ada di tiangnya, ada nama Abu Bakar Siddiq, ada nama Umar bin Khattab, ada nama Utsman bin Affan, ada nama Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Apa maknanya? Ini menunjukkan Masjid Al-Kautsar Tawau ini adalah Masjid Ahlus Sunnah wal. Esok kalau ada orang bertanya, kenapa ada nama Abu Bakar, kenapa ada nama Umar, kenapa ada nama Utsman, kenapa ada nama Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ajma'in? Sebab Masjid Al-Kautsar Tawau adalah Masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu salah satu ciri daripada Masjid Ahlus Sunnah. Ada Sayyidina Abu Bakar. Masa solat tarawih kita sebut nama Al-Khalifatul Awal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Semua jamaah menjawab radhiyallahu an. Betul? Malam ni macam tak ingat nak menjawab. Al-Khalifatus Sani Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Al-Khalifatus Salis Sayyiduna Amirul Mu'minin Utsman ibn Affan. Ini adalah tanda Masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sayang kepada Nabi, kita sayang kepada keluarga Nabi, kita juga takzim kepada sahabat Nabi. Kita bukan Syiah yang kata sayang kepada Nabi tapi membenci Abu Bakar dan Umar. Mudah-mudahan kita di Tawau, kita di Sabah, kita di Malaysia, kita di negeri Muslim, kita tetap menjunjung tinggi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka ketika Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum ada darahnya, sebelum ada dagingnya, sebelum ada kulitnya, sebelum ada badannya, terlebih dahulu ada ruhnya, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak diampunkan dosa kita sebelum kita menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di awal doa selepas kita berterima kasih kepada Allah, kita mengucapkan nama dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengacara kita tadi mengawali acara, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kullu amrin zibalin, semua amal yang baik. Amal kita malam ini beramai-ramai datang ke Masjid Al-Kautsar. Satu langkah kita menghapus dosa, satu langkah kita menaikkan darjah. Mudah-mudahan dibalas kebaikan semuanya insyaallah. Kalau ada jamaah ini yang sakit, diangkat Allah penyakitnya, disihatkan. Kalau ada yang dililit hutang piutang, dilepaskan daripada hutangnya. Oh, banyak juga orang Tawau yang berhutang. Kalau belum ada jodohnya, dijumpakan dengan orang baik-baik. Oh, pagi kuat lagi. Yang belum ada keturunan, diberikan anak yang soleh dan solehah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Ya Allah, jadikanlah Tawau ini negeri yang aman, negeri yang damai,
terbuka pintu rezeki dari langit dan bumi insyaallah. Bi barakati, jangan lupa menyebut bi barakati bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Ingat baik-baik, Nabi Adam diampunkan Allah dosanya kerana menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan khatib naik ke atas mimbar hari Jumat, dia katakan rukun-rukun khutbah, alhamdulillah usikum wa nafsi bitaqallah ya ayyuhalladzina amanu taqullah Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Khutbahnya batal, maka jamaah mesti bagi tahu pada khatib. Apa kata jamaah? Wahai tuan khatib, wahai tuan imam, wahai tuan guru, wahai Ustaz Abdul Samad, engkau lupa menyebut rukun khutbah. Apa dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang ketiga, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi sallu alaihi wa sallimu taslima. Kita mengucapkan salam kepadanya, panjang umur, sehat badan. Kita insyaallah mengucapkan salam di hadapan maqam Nabi Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Safwatallah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Panjang umur, sehat badan, diizinkan Allah kita berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hadapannya, terus di hadapannya, tanpa ada jarak, di hadapannya, berhadap-hadapan langsung. Dalam sembahyang tadi kita katakan at-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah, assalamu alaika. Padahal Nabi jauh dari Tawau ke kota Madinah 9.000 kilometer. Betul? Siapa yang tak percaya, hitung kira sendiri. Dari Tawau ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dari Malaysia sampai ke Saudi Arabia, melewati samudra, laut, sampai ke sana. Tapi kita dari Tawau seakan-akan kita berhadap-hadapan dengan dia. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Rasulullah, saksikanlah wahai para malaikat-malaikat, kiraman katibin, raqib atid, malaikat hafazah yang mencatat segala amal. Inilah cinta orang Tawau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunjukkan gambar ini, saudara saya yang ada di luar, yang hanya menatap melalui monitor, yang tak nampak terus, yang menunggu dari petang hingga malam. Yang datang hanyalah seorang hamba yang fakir, seorang hamba yang tiada apa-apa, seorang hamba yang dhaif. Tapi kerana cinta orang Tawau, yang disampaikan Abdul Samad hanyalah hadis-hadis, yang disampaikannya hanyalah cinta kepada Rasulullah. Beginilah rupanya. Ini menjadi bukti semua kita malam ini insyaallah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ketika giginya patah, ketika pelipisnya berdarah, ketika terompah kayunya basah, sahabat datang meminta, ya Rasulullah, doakanlah laknat supaya mereka mati. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, dia belum masuk Islam, dia menyerang Nabi.
Madinah Al-Munawwarah. Ketika itu mereka meminta, likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi ada doa mustajab, mintakan kepada Allah supaya mereka mati semuanya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lam ub'ats la'anan, aku tidak diutus sebagai tukang laknat, aku tidak akan memintakan laknat kepada Allah. Aku diutus rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Maka Nabi simpan doa itu. Dia biarkan giginya patah, dia biarkan pelipisnya berdarah, dia bersama dengan sahabat. Kenapa engkau tidak berdoa ya Rasulullah? Nabi-nabi yang lain berdoa, datang angin puting beliung, rata musuhnya dengan tanah. Nabi-nabi lain berdoa, dibukakan perut tanah, semuanya ditelan bumi. Kenapa engkau tidak berdoa? Nabi simpan doa itu syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Dia sayang kepada kita, dia sayang kepada kita. Walaupun jarak kita dengan dia 1445 tahun lamanya, dia merindukan kita, dia menyayangi kita. Apakah orang Tawau sayang kepada Nabi? Apakah orang Tawau cinta kepada Nabi? Apakah orang Tawau memperjuangkan agama syariat Nabi? Insya Allah. Jangan ragu lagi wahai Abdul Samad. Engkau malam ini sudah menengok, memandang dengan mata engkau, mengalami sendiri bagaimana cinta orang Tawau. Tawau malam ini jam sejauh mata memandang, dari luar masjid sampai ke tangga masjid, sampai ke atas masjid. Apa yang engkau rasakan hari ini Abdul Samad? Satu kata yang saya rasakan. Apa dia? Panas. Berpanas-panas kita hari ini. Insya Allah bersejuk-sejuk kita nanti di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kamu akan datang ke telagaku, telaga Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Kamu akan minum di telaga itu. Kata Nabi, antum ashabi, kalian sahabatku. Nanti ada ikhwani. Siapa itu ya Rasulullah? Kami, bukan kamu. Antum ashabi, kamu sahabatku. Ada satu manusia, mereka itu ikhwani. Mereka tak pernah menengok aku, mereka tak pernah memandangku, mereka tak pernah berjumpa dengan aku, tapi mereka sayang dan cinta kepada aku. Mereka hidup di akhir zaman, banyak fitnah, banyak kekufuran, banyak kemunafikan. Mudah-mudahan yang disebut Nabi ikhwani itu kita yang ada di Tawau malam ini. Nahnu nahkumu bizawahir. Kita menengok dengan zahirnya, dengan mata yang nampak saja. Batin tak ada yang tahu. Apa yang ada dalam hati Abdul Samad, apa yang ada dalam hati Tuan, apa yang ada dalam hati Puan. Datuk-datuk, daten-daten datang dari Kinabalu kemari. Mereka sibuk, mereka lapangkan waktunya, mereka datang kemari bukan kerana satu dan lain hal, kerana kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Al-mar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Saksikanlah ya Allah, saksikanlah ya Rasulullah kecintaan kami malam ini kepada engkau yang membuat kami berjalan jauh, yang membuat kami menempuh perjalanan yang panjang. Mudah-mudahan kecintaan kita ini berbalas nanti di padang mahsyar. Manakala semuanya berpeluh, ini yang kelima, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke lutut, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke pinggang, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke leher. Mereka datang kepada Nabi Adam. Wahai Adam, mintalah syafaat kepada Allah, kami sudah tak tahan. Kata Nabi Adam,
saya malu menghadap Allah, saya makan buah kuldi, saya silap, saya khilaf. Mereka datang kepada Nabi Nuh, wahai Nabi Nuh, mintalah syafaat kepada Allah supaya segera diputuskan di mahkamah mahsyar yang penuh dengan keadilan. Kata Nabi Nuh, kami tak sanggup menghadap Allah, kami malu. Mereka datang kepada Nabi Musa, wahai Nabi Musa, mintalah kepada Allah, engkau kalimullah. Kata Nabi Musa, aku malu kepada Allah, banyak umatku yang kufur, banyak umatku yang ingkar. Mereka datang kepada Nabi Isa, wahai Nabi Isa, mintalah kepada Allah, engkau adalah Rasul utusan Allah. Kata Nabi Isa, aku malu menghadap kepada Allah. Last sekali mereka datang kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi. Kerana Nabi Muhammadlah maka keputusan di mahkamah padang mahsyar ditetapkan. Kerana Nabi Muhammadlah maka kita tidak lama menunggu berlama-lama di padang mahsyar. Kerana Nabi Muhammadlah maka diputuskan segera. Kita memang umat yang terakhir, badan kita kecil, amal kita sikit, umur kita pendek, tapi kita berbahagia kerana kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa ingin menjadi umat Nabi Muhammad, Nabi Isa ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Maka Allah izinkan saat Isra dan Mi'raj Nabi salat di Baitul Maqdis, Nabi salat di Baitul Maqdis di Palestina. Saat itu Nabi Musa sebagai makmum, Nabi Ibrahim sebagai makmum, Nabi Isa sebagai makmum. Yang menjadi imamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang Umar bin Khattab membawa lembaran Taurat. Nabi memanggil Umar, "Ta'al, mari kemari wahai Umar." Ada apa ya Rasulullah? Nabi mengkoyak-koyakkan Taurat. Apa kata Nabi? "Lau kana Musa hayyan." Seandainya Nabi Musa hidup, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani. Musa akan menjadi umatku, Musa akan mengikut aku. Kita dipilih Allah hidup di akhir zaman kerana kita dicintai Allah, dicintai Rasulullah. Mudah-mudahan kita diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Yang keenam, kalau bukan karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada aras, tidak ada langit, tidak ada bumi, tidak ada malaikat, tidak ada alam semesta. Semua ini wujud kerana Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini semua adalah limpahan rahmat Allah yang turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang orang Yahudi, kami cinta kepada Allah. Datang orang Nasrani, kami cinta kepada Allah. Tapi kami tidak memperakui Muhammad. Turun ayat, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Kalau kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Siapa saja yang mengatakan asyhadu alla ilaha illallah masuk neraka kalau dia tidak menyandingkan dengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bila kita pandang ke atas, asyhadu alla ilaha illallah. Bila kita pandang ke kanan,
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mudah-mudahan jiran kita, kawan kita, sahabat kita yang belum bersyahadat, kerana menengok akhlak kita, karena melihat budi pekerti kita, karena melihat moral kita, karena melihat kebaikan kita, dilembutkan Allah hatinya. Amin. Allahumma hdi qaumi, ya Allah berikanlah hidayah kepada umatku, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mendapatkan kasih sayang Allah kerana tidak menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana kakinya bengkak sembahyang malam. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana keningnya hitam lama bersujud. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana dia ke Makkah tawaf sa'i dan umrah, tapi Allah memujinya kerana apa? Wa innaka la'ala khuluqin azim, kerana akhlak. Maka tunjukkanlah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang berakhlak kepada kawan, biasa. Berakhlak kepada ibu bapa, biasa. Tapi berakhlak kepada orang lain, itulah yang luar biasa. Datang malaikat. Apa kata malaikat? Ketika mereka melempar Nabi, basah kakinya, basah terompahnya dengan darah, datang malaikat Jibril alaihi salam. Ya Muhammad, kalau sampai darah di kakimu menetes ke tanah, aku ratakan Taif itu semuanya. Nabi menyapu tapak kakinya supaya darah itu tak sampai jatuh ke tanah, supaya jangan sampai turun laknat Allah. Padahal kakinya sedang berdarah. Nabi tidak disambut dengan tala'al badru alaina. Nabi tidak disambut dengan marhaban ya nural aini. Mereka lempar dengan batu, mereka lempar dengan kotoran unta, mereka lempar kakinya berdarah. Dia sapu darah itu supaya jangan sampai jatuh ke tanah. Datang malakul jibal, malaikat yang menjaga segala gunung, segala bukit di atas dunia. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan mana gunung yang paling besar. Ada dua, satu Jabal Qu'aiqian, satu Jabal Abi Qubais. Tunjukkan, aku akan cabut, aku timpakan kepada orang Taif, rata mereka semua dengan tanah. Apa doa Nabi? Asallah an yukhrija min aslabihim man ya'budullah wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi orang Taif yang sudah melempar, yang sudah mencaci, yang sudah mengolok-olok, yang sudah menyebabkan kaki ini berdarah. Anaknya tak salah, bapaknya salah, keturunannya tak salah, ibunya salah, anak cucunya tak salah. Keluarkan dari tulang sulbi mereka anak cucu yang bersyahadat. Hari ini apa yang terjadi? Taif 100% bersyahadat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Andaikan Abdul Samad yang ditawarkan oleh malaikat, hai Abdul Samad, tunjukkan mana bukit yang paling besar, aku timpakan mereka. Saya akan tunjukkan bukit ini, bukit ini, bukit ini. Cepatlah timpakan pada mereka. Wahai Abdul Samad, kalau sampai darah menetes ke tanah, kuratakan mereka semua. Terus saya pijakkan kaki saya ke tanah, ratakanlah mereka. Jauh kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesabaran kita jauh, akhlak kita jauh, budi pekerti kita jauh, sopan santun kita jauh. Yang dekat mudah-mudahan kecintaan kita kepada Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina. Kenapa Ustaz Abdul Samad mengatakan Syafi'ina? Kerana dialah pemberi syafaat kita. Kenapa Ustaz Abdul Samad mengatakan Sayyidina? Kerana dia mengatakan ana sayyidu waladi Adam, aku pemimpin semua anak keturunan Adam.
Kenapa Ustaz Somad katakan Maulana? Sebab dia yang mengatakan man kuntu maulahu, siapa yang menjadikan aku sebagai pemimpinnya. Kenapa Ustaz katakan dia sebagai qurrati a'yunina, sejuk dipandang mata. Sedangkan anak dan istri kita katakan sejuk dipandang mata. Ada yang lebih mulia, yang lebih kita cinta daripada anak kita, lebih kita cinta daripada istri kita, lebih puan cinta daripada suami. Dialah yang sejuk di pandangan kita. Mata ini banyak dosa, tak sanggup untuk menengoknya. Tangan ini banyak salah, tak layak bersalaman dengannya. Tapi kita yang banyak silap salah malam ini, mudah-mudahan Allah ampunkan semua silap salah kita. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an ووافقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم. Yang ketujuh adalah semua kita yang hadir ini, sebanyak apapun amalnya, sebanyak apapun tahajudnya, sebanyak apapun khatam Qur'annya, sebanyak apapun masjid yang dia bina, tidak akan masuk surga kalau bukan karena syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling dekat dengan dia? Siapa yang paling banyak dapat syafaatnya? Siapa yang paling awal masuk surga? Siapa yang berjalan di belakangnya? Perbanyaklah salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada yang bersalawat dilafazkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada yang bersalawat dilantunkan dengan suara yang merdu, Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, antal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ada yang berselawat tidak bersuara, tidak berirama, tidak berbunyi, itu juga diperakui sebagai selawat. Selawat dalam hati, Allahumma sholli ala sayyidina, itu juga diperakui. Yang berselawat bersuara baik, yang berselawat dengan irama baik. Jangan berkelahi karena selawat, karena Allah tak suka. Rasulullah benci melihat orang yang bertengkar, berjidal. Wajah Nabi merah. Apa kata Nabi? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Memanglah manusia suka berkelahi, suka bersumpah serapah, suka bertengkar. La tanaza'u, jangan berkelahi. Fatamshalu, kamu akan gagal. Wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat. Mudah-mudahan
dengan tazkirah malam ini kita ditawau semakin berkasih sayang insyaallah. Apakah orang tawau cinta kepada Nabi? Apakah orang tawau sayang kepada Nabi? Apakah orang tawau kasih kepada Nabi? Mana buktinya? Yang pertama, tanda cinta, banyak-banyak bersolawat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Memperbanyak salawat. Yang sedang mengandung, hamil, banyak-banyak bersolawat supaya hatinya tenang. Yang belum ada dapat jodoh, banyak-banyak bersolawat supaya dijumpakan dengan istri yang solihah. Yang hatinya susah, yang hatinya sempit, yang urusannya belum tercapai, banyak-banyak bersodakoh. Banyak bersolawat dengan mengucapkan solawat. Solawat ada yang diajarkan Nabi, tapi solawat ada yang diajarkan ulama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Imam Syafi'i membuat satu salawat di dalam kitab Ar-Risalah, kitab usul fiqih, yang salawat itu biasa kita baca dalam Jumat. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Seorang ulama bermimpi melihat Imam Syafi'i duduk di atas kerusi yang terbuat dari emas, bertahtakan berlian, di belakangnya para malaikat mengiring. Ulama bertanya, wahai Imam Syafi'i, apa amalan engkau? Apa ibadah engkau? Kata Imam Syafi'i, barakat solawatku dalam kitab Risalah, wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Seorang laki-laki lumpuh terduduk di atas kerusi, dia tak boleh berjalan, dia tak boleh bekerja, dia hanya duduk saja, tapi tangannya masih boleh menulis. Di tengah malam dia menulis salawat, dia tulis bait demi bait, sebaris dua baris, sampai akhirnya salawat itu selesai. Dia tidak bagi nama apa tajuk salawat itu, sampai akhirnya dia tertidur. Dalam tidurnya datang Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakaikan kain burdah. Kain itu disebut dengan burdah yang ditutupkan ke badannya. Bila dia terjaga, dia sehat dari lumpuhnya, dia sehat dari penyakitnya, maka dia beri nama salawat itu dengan salawat burdah. Yang menulis itu adalah Imam Al-Busiri, makamnya di Alexandria, Al-Iskandaria. Itulah yang tadi kita lantunkan, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maka perbanyak berselawat. Aku cinta kepada Nabi, saya sayang kepada Nabi. Apa bukti cinta kepada Nabi? Banyak mendengarkan salawat. Yang selama ini mendengarkan lagu-lagu maksiat, melalaikan dari Allah, mudah-mudahan selepas malam ini menengok orang ramai, menyaksikan cinta orang tawau, berubahlah esok pagi yang dia dengarkan semuanya salawat, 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 insyaallah. Amin.
tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajabas syukru alaina mada'a lillahi da ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta' ji'ta syarraftal madina marhaban ya khairada. Itulah sebabnya kalau kita berselawat ramai-ramai, yang tak hafaz tak ada yang tahu. Nah, sebab yang di luar sana ada menita, ada drone. Saudara saya, sahabat saya yang ada di Padang, yang ada di jalan, yang ada di kereta, walaupun kalian jauh, tapi sesungguhnya boleh jadi kalian lebih ikhlas, hati kalian lebih bersih. Boleh jadi Abdul Samad masuk surga kerana cinta kalian. Malam ini nampaknya yang membagi tazkirah Abdul Samad, yang dialu-alukan, yang disambut, yang dimuliakan Abdul Samad, tapi cinta dalam hati mungkin saudara saya yang ada di tangga, saudara saya yang duduk di atas rumput, cinta dia lebih besar daripada cinta Abdul Samad kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Oh, betul pula kata jamaah. Apa tanda bukti cinta kita kepada Nabi? Yang pertama, banyak salawat. Yang kedua, jaga pusaka Nabi. Nabi tak ada tinggalkan harta warisan. Nahnu ma'asyirul anbiya la nurisu. Kami nabi-nabi tak meninggalkan harta warisan. Mana ada harta pusaka Nabi? Pusaka Nabi adalah Masjid Al-Kautsar. Siap menjaga pusaka Nabi? Siap menjaga warisan Nabi? Ustaz Abdul Samad, jangan ajak orang tawau untuk sembahyang berjamaah. Kenapa? Engkau sendiri sudah menengok bagaimana orang tawau. Saya tanya tadi, masjid yang paling besar di Tawau itu masjid apa? Masjid Al-Kautsar, masjid ketiga terbesar di Malaysia. Allahu Akbar. Berapa isi Masjid Al-Kautsar? Masjid Al-Kautsar isinya atas, bawah, atas sekali 15.000. Berarti kalau tambah yang ada di Padang, yang ada di Laman, yang ada di jalan, mungkin malam ini 30.000 orang. Lebih lagi. Allahu Akbar. Macam semut hitam, semuanya berkumpul, semuanya. Ada juga budak kecil main-main itu, budak kecil yang di bawah. Ini akan menjadi pencinta-pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi barakati nabiyina Muhammad, bi jahi nabiyika Muhammad, bi barakati nabiyina Muhammad. Jadikanlah semua anak-anak belia kami terpelihara dari maksiat dan dosa, ya Allah. Jadikan mereka sebagai tentera-tentera mujahid fi sabilillah yang akan menolong agama Allah di akhir zaman ini, insya Allah. Kalau ada orang yang mengatakan umat Nabi Muhammad lemah, umat Nabi Muhammad payah, umat Nabi Muhammad susah, umat Nabi Muhammad meninggalkan masjid, kalian belum datang ke Tawau. Datang ke Tawau, tengoklah bagaimana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau betul cinta kepada Nabi Muhammad, jaga solat berjamaah. Siap solat berjamaah? Kita tengok esok subuh. Kalau masjid kita lebih ramai daripada biasa, berarti tazkirah malam ini sukses. Sukses tazkirah, tabligh akbar, Tawau berselawat, bukan kerana gambar yang besar, bukan kerana orang yang banyak, tapi kita tengok makin banyaklah hendaknya yang memakmurkan masjid, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sab'atun yuzilluhumullah, 7 golongan yang akan dapatkan naungan Allah, yang akan dapatkan atap, yang akan dapatkan bernaung
tiada kena panas terik mahsyar. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Badannya di office, badannya di pasar, badannya di tempat kerja, badannya di kebun kelapa sawit. Tapi kalau sudah mendengar suara azan, hayya 'alas shalah, dia segera ke masjid. Amin. Tapi ada juga orang, hayya 'alas shalah, apa kata dia jawab? Awak duluan lah. Ya Allah, yang belum sembahyang, bukakan hatinya untuk sembahyang ya Allah. Alhamdulillah, suami saya tak sembahyang, Ustaz Abdul Samad. Tapi selepas dia mendengar tazkirah Ustaz, suami saya sekarang dah sembahyang Ustaz, alhamdulillah. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Oke lah, tapi selepas ini dia akan sembahyang berjamaah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ya Allah, bukakan pintu hati orang yang belum sembahyang. Ya Allah, bukakan pintu hati orang yang belum bersujud. Ya Allah, berikan hidayah kepada saudara kami ya Allah. Doa lebih 40 orang, doa lebih 400 orang, doa lebih 4.000 orang, doa lebih 40.000 orang, insya Allah mengetuk pintu-pintu langit dibawa oleh malaikat. Mustajablah hendaknya doa kita malam ini insya Allah. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak bersolawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Jaga pusaka Nabi. Apa tanda cinta kepada Nabi? Membaca Al-Quran. Rubbatalil Quran. Betapa banyak orang yang membaca Al-Quran. Wal Quranu yal'anuh. Baca Quran tapi dilaknat Quran. Baca Quran tapi dikutuk Quran. Baca Quran tapi tak mendapatkan syafaat Quran. Siapa itu? Orang yang salah membaca Al-Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah baca Quran. Kenapa? Karena saya tak pernah baca Quran. Semalam manakala saya disandakan, ada seseorang yang memberi saya buku, judulnya, tajuknya Tajwid Express. Selama ini saya tahu Trend Express, rupanya ada Tajwid Express, bergambar, berwarna, ada kala, idgham, ikhfa, gunnah, qalqalah, bila gunnah, tipis, tapi kita boleh faham. Ditulis oleh seseorang alumni dari Al-Azhar Kahirah, namanya Al-Mukarram, Ustaz Haras Baco. Saya tengok wajahnya, oh rupanya dia adalah sahabat kami, guru kami, dia dulu senior kami masa di Al-Azhar. Mudah-mudahan buku kitab Tajwid Express ini boleh anak-anak kita membacanya insya-Allah. Amin. Tidak ada alasan, itu dia kitabnya. Tidak ada alasan orang sandakan, orang tawau yang tidak boleh membaca Quran. Kenapa tak baca Quran? Karena tak ada guru mengaji. Kenapa tak baca Quran? Tidak ada tajwid. Kenapa tak baca Quran? Tiada alasan. Maka kita semua membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Maka ini semua kita suruh anak kita dari maghrib ke isya, panggil anak, panggil istri, sini, mari kemari, baca Quran. Awak baca Quran. Lepas anak baca Quran, istri baca Quran. Dah juzuk berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kenapa dari dulu baca Yasin? Persiapan untuk awak lah. Lepas anak pertama baca Yasin, anak kedua baca Yasin, istri baca Yasin. Rupanya laki belum pandai mengaji. Bila dia tanya, ayah kenapa tak baca Quran? Ayah kenapa tak mengaji? Waktu kita dah habis, kejap lagi azan isya. Tapi jangan lupa datang kepada mufti, datang kepada imam, datang kepada sahibus sama'ah, minta guru mengaji, minta para ustaz kita mengajarkan ke anak-anak kita semua.
Bila ayah bertanya kepada anaknya, macam mana bunyi non mati berjumpa dengan qaf? Min qabl qalqalah ba la'an ain di dalam Al-Fatihah. Ajarkan Al-Fatihah kepada anak kita supaya apa? Kalau kita bukan cikgu, kalau kita bukan profesor, kalau kita bukan ustazah, ajarkan Al-Fatihah. Puan, ajarkan Al-Fatihah ke anak supaya apa? Supaya kalau kita mati mengalir terus, sebab dia akan ajarkan kepada istrinya, ajarkan kepada anaknya. Nah, sini kejap, coba baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, tafkhim. Bismillahirrahmanirrahim. Makan cabai dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ra-nya tafkhim. Rabbil alamin. Di dalam Rabbil alamin. Ar-Rahman, ra-nya pakai tasydid. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iya pakai tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirat, bukan sad. Ihdinas sirata, bukan ta. Ihdinas siratal mustaqim. Ini ada baca Quran. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzi. Ada yang tak boleh membezakan mana za, mana za, mana ja, mana Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi, bukan dal, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita ajarkan ke anak kita, diajarkan ke istrinya, diajarkan ke anaknya, sampailah hari kiamat. Inilah yang akan menolong kita. Iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Quran akan datang pada hari kiamat. Syafi'an li ashabi, memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Mudah-mudahan anak-anak kita semua menjadi ahli Al-Quran, menjadi orang yang hafaz Al-Quran. Anak Ustaz Abdul Somad, yang pertama Mizyan Hadik Abdillah, yang kedua Sami Ahmad Misbahi Ibadillah. Tolong jamaah doakan supaya selamat dunia akhirat. Tolong Ustaz selamat doakan supaya menjadi penghafaz Quran. Tengoklah bersihnya hati jamaah. Padahal Ustaz Somad minta doakan anak dia, tapi semua jamaah mengaminkan. Ketika jamaah mengaminkan, apa kata malaikat? Amin. Walaka misluh. Kabulkan doa orang ini, engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak berselawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Jaga pusaka Nabi, ramai solat berjamaah. Apa tanda cinta kepada Nabi? Maka baca Quran, hafaz Quran. Yang paling mulia di antara kita bukan yang paling tinggi hartanya, bukan yang paling elok rupanya. Khairukum, orang yang paling baik, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Quran, wa 'allamahu, dan yang mengajarkan Al-Quran. Apa tanda cinta kepada Nabi? Yang keempat, berkasih sayang kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi manakala saya dibawa dari kereta menyeberang lautan manusia, ada yang terpijak kakinya, tangannya jatuh tersungkur. Semua minta maaf. Mohon maaf Ustaz Abdul Somad, mohon maaf Ustaz Abdul Somad. Saya yang mohon maaf, kerana yang saya ijak tadi itu adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah umat Nabi Muhammad. Ini bukan pemimpinnya, ini hanyalah pelayannya. Abdul Somad, pelayan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yang tadi kakinya terpijak, tangannya. Kemarin saya dapat berita ada yang tangannya sampai patah karena berdesakan jatuh. 10 jari saya angkat, 11 dengan kepala, meminta maaf kepada orangnya, kepada keluarganya. Selama saya datang ke Sabah, dari mulai Sandakan sampai Kinabalu, sampai Tuaran, sampai last sekali malam ini di Tawau, banyak kekurangan, banyak kekhilafan. Esok last sekali ba'da subuh, banyak kekhilafan, banyak kesalahan. Sudikah tuan-puan orang Sabah memaafkan Abdul Somad? Lebih baik minta maaf di Tawau daripada mencari umat Nabi Muhammad di padang mahsyar. Betul? Jangan aniaya umat Nabi Muhammad, jangan zolimi umat Nabi Muhammad, jangan cakap kasar pada umat Nabi Muhammad, jangan makan harta umat Nabi Muhammad kecuali dengan keridhaan, kerelaan. Maka kita semua ini bersaudara. Bersaudara bukan kerana seibu sebapa, bersaudara bukan kerana satu negara, bersaudara bukan kerana satu suku dan bahasa, bersaudara kerana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bersaudara kerana harta, harta binasa, persaudaraan rosak. Betul? Bersaudara kerana kuasa, kuasa tak ada lagi, persaudaraan pun menjadi pupus dan hilang. Bersaudara karena rupa, rupa berganti, musim berubah, persaudaraan hilang. Persaudaraan kita bersaudara di Tawau, bersaudara di surga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak bersolawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Jaga pusaka Nabi, solat berjamaah. Apa tanda cinta kepada Nabi? Berkasih sayang sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda cinta kepada Nabi? Kalau ada zuriat Nabi, ada para habaib, muliakan mereka, sebab ada darah yang mengalir di dalam tubuh mereka. Mereka para syarif, mereka para sayyid. Innal Hasan wal Husain sayyida sababi ahlil jannah. Sesungguhnya Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain adalah pemimpin pemuda-pemuda surga. Itulah maka mereka kita panggil Sayyid. Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Al-Husain punya anak bernama Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin punya anak bernama Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Sayyidina Muhammad Al-Baqir punya anak Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Sayyidina Ja'far As-Sadiq punya anak Sayyidina Ali Al-Uraidi. Sayyidina Ali Al-Uraidi punya anak Sayyidina Muhammad An-Naqib. Sayyidina Muhammad An-Naqib punya anak Sayyidina Ahmad Isa Ar-Rumi. Sayyidina Isa Ar-Rumi punya anak Sayyidina Ahmad bin Isa. Bergelar Al-Muhajir kerana dia hijrah ke Tarim, dia hijrah ke Hadramaut, yang pernah didoakan Nabi, Allahumma barik fi Yamanina, berikan berkah ke negeri Yaman, negeri yang pernah didoakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Banyakkan ulamanya, banyakkan berkahnya, banyakkan airnya, jauhkan dari malapetaka. Memang betul terjadi peperangan di Son'a, memang betul hari ini perang di Son'a, tapi di Tarim, di Hadramaut, air tetap melimpah, ulama tetap melimpah, para habaib. Di mana anak-anak kita belajar? Darul Mustafa Tarim Hadramaut. Di mana belajar? Rubat Tarim Sayyidi Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Di mana belajar? University Al-Ahqaf. Mereka dididik oleh para habaib zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau belum mampu memuliakan keturunan Nabi, maka jangan hinakan mereka. Mereka datang ke Nusantara membawa syariat datuk-datuk mereka. Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir punya anak, itulah dia Sayyidina Alawi. Lalu kemudian Ubaidillah, Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir punya anak lelaki, itulah dia Sayyidina Alawi.
yang dikenal dengan Ba'alawi. Ada Al-Haddad, ada As-Saqab, ada bin Syihab, ada bin Syekh Abu Bakar. Para sayyid ini datang ke Nusantara, mengislamkan, mendidik, mengajarkan. Kita pun sampai ini mengamalkan Ratibul Haddad, Ratibul Attas, Wirid Sakran. Itu semua adalah kita baca Simtud Durar, kita baca Maulid Habsyi, kita baca Ad-Diyaul Lami. Mudah-mudahan anak cucu kita sampai hari kiamat menjadi pencinta para zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya tegak berdiri pukul 9. Rupa-rupanya sekarang sudah pukul 10. Maknanya 70 menit saya sudah tegak berdiri. Di tempat lain 60 saja. Rupanya orang ramai bersemangat, makin semangat. Maka semangat. Apakah jamaah masih kuat 1 jam lagi? Jamaah masih tahan 60 menit lagi? Saya yang tak tahan. Kita baca Maulid Al-Barzanji, kita baca Maulid Ad-Diyaul Lami, kita baca Maulid Ad-Dibai, kita baca Maulid. Untuk apa datang Maulid? Maulid dibaca mengajarkan tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Maka kalau ada pembacaan Maulid di kampung saya, di Sumatera, di Riau, anak lahir baca Maulid, mengayun anak baca Maulid, anak berkhitan baca Maulid, anak nikah baca Maulid, nikah lagi Maulid lagi. Puan jangan marah dulu, istrinya meninggal. Baca Maulid. Maulid Al-Barzanji ditulis oleh Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Maulid Simtud Durar ditulis oleh Imam Al-Habsyi, Ali Al-Habsyi. Maulid Dibai, Maulid Ad-Diyaul Lami, Sayyidi Al-Habib Umar bin Hafiz bin Syekh Abu Bakar. Maulid yang kita baca baru saja tadi, itulah dia Maulid Al-Busiri yang disebut dengan Maulid Burdah. Apapun maulid yang dibaca, isinya adalah mengenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenalkan anak-anak kita. Coba kita tengok anak kita muda belia gunakan sorban. Kenapa mereka bersorban? Sebab Nabi bersorban. Kenapa mereka berjubah? Sebab Nabi berjubah. Ustaz Abdul Somad, kenapa tak bersorban? Kenapa tak berjubah? Jangankan sorban, kepiah pun baru saya pakai di sini tadi. Dari kereta sampai kemari, ini letak poket takut lepas. Sampai kemari baru pakai. Kasut pun tak pakai, kasut pun tinggal semua. Ustaz Abdul Somad, kenapa tak guna jubah? Kalau saya guna jubah sampai ke sini dah lepas jubah tu. Jadi jangan kata Ustaz Abdul Somad tak nak bersorban, Ustaz Abdul Somad tak nak berjubah. Jangan ejek olok orang yang sudah bersorban, berjubah, berjanggut. Ustaz Abdul Somad kenapa tak berjanggut? Belum tumbuh lagi. Jangan berkelahi sebab jubah, jangan berkelahi sebab sorban, jangan berkelahi sebab janggut. Yang penting menutup aurat. Saya pakai seluar, awak pakai jubah. Jubah tak relevan lagi dengan zaman ini. Jubah naik unta. Kenapa pakai surban? Ini sunnah. Kalau belum sanggup jangan olok, jangan ejek. Kenapa pakai tanjak? Orang Tawau sebut tanjak juga. Tanjak khas orang Melayu. Pakai tanjak tak salah. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Allahu Akbar. Betul ke pantun ni? Di mana ada orang Melayu bertanjak, pasti di situ ada perempuan bertudung. Betul? Kenapa begitu? Kerana Melayu adalah Islam. Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Saya orang Bugis, saya orang Sulu, saya orang Jawa, saya orang. Kita ini di mana bumi kita pijak,
maka sesungguhnya kita ini Allah tak pandang rupa, Allah tak pandang suku bangsa. Yang ditengok Allah adalah takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di akhir majlis yang penuh dengan barakah, mari kita sama berdoa kepada Allah, semoga negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Pemimpin-pemimpin kita adil dan amanah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah. Sampai hari kiamat negeri ini terjaga, terpelihara insyaallah. Negeri Sabah, negeri Malaysia, banyak orang yang menggantungkan hidupnya ke negeri ini. Ala hazihin niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu